Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv duqv nzuonx taux naaiv daaih yietc zungv gapv zunv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo jiez gorn yie mbuo oix doqc i yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 98 da'yietv yiemc gorngv, Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng Ziouv, weic zuqc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz caux cing-nzengc qaqv bun ninh duqv hingh jiex. Yaac caux naaiv Singx Nzung Sou 98 caux 14 zaang oc, ninh gorngv, Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv, cuotv qiex njien-youh nyei baaux nzung ceng ninh. Hnangv nor mbuo yietc zungv haih souv duqv wuov deix, mbuo tov mbuo yietc zungv jiez sin zuangx jienv ceng Tin-Hungh oc. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv oix ceng ninh, lungh ngaanc yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ndortv hnoi mbuo gengh aengx ceng Tin-Hungh. Dorh siex Ziouv, dorh siex Ziouv, lungh ndorm nziouv oix dorh siex, lungh ngaanc yaac oix dorh siex. Dorh siex Ziouv, dorh siex Ziouv, ndortv hnoi mbuo gengh aengx dorh siex Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, lungh ndorm nziouv kaux Yesu, lungh ngaanc yaac kaux Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, ndortv hnoi mbuo gengh aengx kaux Yesu. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv oix ceng ninh, lungh ngaanc yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ndortv hnoi mbuo gengh aengx ceng Tin-Hungh. Dorh siex Ziouv, dorh siex Ziouv, lungh ndorm nziouv oix dorh siex, lungh ngaanc yaac oix dorh siex. Dorh siex Ziouv, dorh siex Ziouv, ndortv hnoi mbuo gengh aengx dorh siex Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, lungh ndorm nziouv kaux Yesu, lungh ngaanc yaac kaux Yesu. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, ndortv hnoi mbuo gengh aengx kaux Yesu. Hiuv nyei fai? Meih mbuo zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei singx dinc. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dinc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux singx dinc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh guangc nzengc yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic, dongh hnyouv liepc fiem fungx horc hnyouv buonc nzengc Ziouv, longc cing nzengc hnyouv maiv maaih uix, uix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kuv muangx qiex hnangv lungh zaangc nyei qiex. Yiem hnyouv baaux cuotv buoz goux qiex, dongh dangh baaux, zorqv jienv baaux benx biux singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dorh ziex. Yie oix dorh ziex Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie. Laengz siec ninh maengc weic njoux yie yiem loz-zuonx, leih nduov zoih yungz wuov dauh mienh, zuonx taux Ziouv Yehowa wuov. Mbuo nyei Njoux Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh gu'nguaaic tin-dorngh wuov dauh. Tov kuaaic Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zanc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux Zanc mbuo taux fongc horc nyei ziangh hoc oc. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc, laengz zingh Ziouv. Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac ziux goux bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic gapv zunv norm-norm อาทิตย์ duqv fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi ih ndorm yie mbuo yaac duqv ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc taux ndaamv-dingh yie mbuo dingh jienv gapv sin gapv hnyouv weic fongc horc deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi yie mbuo dingh jienv fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziouc weic Ziouv ceix mbuo dongh yiem yaac yie mbuo dorh yie mbuo nyei zinh nyaanh fungx bieqc jiu-baang daaih zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Mv gunv maaih camv fai maaih zoqc, dongh nduov fongc horc daaih nyei meih Ziouv zipv jienv, bun yie mbuo siou jienv yie mbuo nyaanh namx, bun yie mbuo norm-norm hlaax maaih deix zinh nyaanh daaih longc bieqc longc cuotv weic yie mbuo maaiz norm-norm jiu-baang, yaac bun yie mbuo haih maiv lauh zuqc haih jaav duqv sung yie mbuo norm jiu-baang norm cuotv oc. Ziouv aac, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix fongc horc zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong, yaac bun yie mbuo longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv fongc horc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo yietc zungv aengx tov aengx souv jiez sin daaih oc, mbuo maaih i diuh nzung. Yiem Ging-Sou jangx taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou jangx taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Dongh Ging-Sou jienv daux gaux, zuqc hnamv hnyouv mbuo zaangc duqv weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh wuov nor. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo, Giduc mienh horpc zuqc zoux longx bun laanh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Maaih lungh dingh laanh hnamv laanh, hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zanc jienv yiem Yesu mienh. Weic Tin-Hungh hnamv mienh. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh hnamv haic mienh, Tin-Hungh hnamv haic mienh, mbuo ziouc daaih gapv zunc baaux nzung ceng Ziouv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv yie nyei. Hnangv fin-saeng faaux daaih doqc Tin-Hungh nyei douc oc. Good morning, baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh. Haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic oc. Tin-Hungh. Just welcome everyone here this morning to worship God. We thank you. Even here, present or online, we give God thanks. Laengz zingh Tin-Hungh en, Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei yie aengx zipv naaiv deix i hmuangv, ninh mbuo benx daauh nzunc daaih mbuo leiz-baaix dorngh. Naaiv mbuo a'hneiv nyei zipv naaiv saeng-orn gorx caux nyaam oc. Mbuo i hmuangv zueiz haaix? O, souv jiez sin a'hneiv zipv mbuo oc. Naaiv se ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo oix daaih mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh jauv. Se gorngv ninh mbuo eix nqoi nor, ninh mbuo caux mbuo sienx nor, ndorm ninh mbuo duqv caux jienv mingh yie Sunday school wuov, ninh mbuo duqv caux jienv hoqc nyei. Liuz naaiv longx haic aqv. Daauh muangx ih hnoi Ging-Sou nyei waac, muangx liuz naaiv, hnamv daaih aengx gauh bieqc hnyouv longx. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh benx siang nyei wuov deix fai mv gaengh duqv daaih wuov deix, benx daauh nzunc yie naaiv, maaih nyei fai? O, maaih baac oc. O, nyei souv jiez sin baac. A'hneiv welcome meih maah. Lauh haic mv buatc meih. Ka'deix laaic duqv meih yiem Janx-Lauv daaih naaic. Seix duqv oc, laengz zingh. Laengz zingh. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Aengx maaih haaix laanh nyei fai? Everyone here? Laengz zingh oc, a'hneiv zipv mbuo laanh laanh mienh muoz-doic dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac mbuo mangc gaax, mv baac ndaangc yie gorngv nyei jauv naaic, yie orn hnyouv mbuo jangx jienv dieh norm Saturday mbuo zoux haaix nyungc? Aengx zoux haaix nyungc? What do we do on next Saturday? Okay, jiex leiz caux dieh nyei hnoi gapv zunv juangc jienv. Remember next week, don't forget Father's Day and Baptism Day. Jienv haic oc. Mbuo jiu-baang yietc hnyangx maaih yietc nzunc hnangv. Mbuo zien nor mbuo zungv horpc zuqc mingh ziqv orv nyanc ga'maac deix, mbuo mv mingh nyei aqv. Mv baac mbuo zuqc gapv zunv yiem wuov jiex. Ih hnyangx maaih mienh jiex leiz camv gormx fuqv. Yie mbuox mbuo oc, camv haic. Yie la'kuqv number mi'aqv. Mbuox mbuo orn hnyouv mbuo ginx dauh m'jangc m'sieqv dorh nzoih mbuo hmuangv doic mingh oc. Dangh yie daaih bun jienv wuov deic dauh fangx map wuov bun jienv saeng-orn gorx meih mbuo i hmuangv, mbuo i hmuangv yaac cingv caux jienv mingh oc. Duqv kungx nyei haah, dieh norm วันเสาร์? Oc, duqv mingh nyei oc. วันเสาร์ zoux gong nyei. O, ok. Zoux gong nor mv benx nyungc. Zoux gong mv benx nyungc. Dieh hnyangx mv taux wuov meih sienx mi'aqv lorqc. Taux wuov meih sienx mi'aqv nor meih duqv mingh caux jienv jiex leiz aqv. Ok, hnamv daaih mv lauh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux dongh naaiv aqv. Zuiz se haaix nyungc? What is the definition of sin? Mbuo hnamv mangc gaax oc. Zuiz se dongh haaix nyungc? What is the definition of sin? Haaix dauh haih gorngv joux fai? Zuiz se haaix nyungc? What is sin? Mv bung gorngv joux gaax. Gamh nziex mv gorngv zuiz. Nyungc mv kang ni. Zuiz haaix nyungc? Zuiz se bun mienh daic. Ok, longx aqv. Nyungc liuz ni, what do you think? What do you say about definition of sin? What is it? Waaic jauv benx zuiz nyungc liouc ni? Zoux mv benx naaiv daaih benx zuiz aqv oc. Ok, nyungc mbuo haiz liuz, mv nzunc hnoi mbuo daux gaux oc, daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dor-ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien dor-ziec yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo maaih jiu-baang, se Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv nyei naamh nyouz, dongh yie mbuo hnamv Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, yie mbuo zungv yiem Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc Ziouv, baaix Ziouv, ceng Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Ih hnoi yie gorngv taux zuiz se haaix nyungc. Ziouv aac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yiem Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen, aamen. Mbuo buatc zuiz wuov benx yietc norm domh la'bieiv hlo gau. Zuiz yaac zorqv ndoh jienv mbuo. Mbuo baeng yaac baeng mv dongz, mbuo buatc nyei fai? Mbuo biaux yaac mv haih biaux. Zuiz zorqv ndoh jienv mbuo, mbuo buatc nyei fai? Naaic se benx yietc norm fangx bun mbuo hiuv duqv taux zuiz se ndongc haaix henv wuov nyungc. Zuiz se gorngv zuiz ndoh jienv mbuo nor, mbuo mingh haaix mv haih mingh aqv. Buatc nyei fai? Mbuo mangc taux zuiz oc. Jang yie naaic taux mbuo zuiz se haaix nyungc? What is sin? Mv zuqc Ging-Sou porv mengh nyei waac. Definition of the sin. Ok, mbuo muangx oc. Zuiz-gorn, zuiz gorngv taux yiem Ging-Sou zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Sin is described in the Bible as transgression of the law of God. Haiz fai? Zuiz se zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Zuiz se mbuo zoux dorngc Tin-Hungh aqv, benx zuiz aqv. Bieqc hnyouv fai? Se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh nor, benx zuiz. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, benx zuiz. Hemx mienh aah, benx zuiz. Maaih ziex nyungc mv baac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz Tin-Hungh leiz-latc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac gorngv baamz Tin-Hungh nyei leiz. Yo^han Sou da'3 zaang da'4 yiemc, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Breaking God's law, everyone who sins breaks the law. In fact, sin is lawlessness. Haiz nyei fai? Ging-Sou mbuox taux mbuo, se gorngv mv muangx Tin-Hungh waac, se baamz zuqc Tin-Hungh leiz-latc, baamz zuqc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv daaih mengh nyei, cing nyei. Se gorngv haaix laanh mienh mv muangx Tin-Hungh, baamz Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo loz-hnoi mbuo hiuv duqv Aa^ndam Aa^huaa weic haaix diuc ninh mbuo baamz zuqc Tin-Hungh leiz-latc, mv muangx Tin-Hungh waac, cingx daaih benx zuiz aqv. Zuiz zuqc daic, muangx oc. Baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh oix zuqc daic. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Sin is death. Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin, and in this way death came to all people because all sinned. Mbuo buatc nyei fai? Mbuo haiz nyei fai? Ging-Sou waac mbuox taux mbuo, mv zuqc mbuo mangc taux porv mengh deix Ging-Sou nyei waac. Zuiz-gorn yiem haaix daaih? Zuiz-gorn, zuiz bieqc baamh gen yiem I^nden Huingx, laaix Aa^ndam caux Aa^huaa maiv muangx waac. The original sin, the origins of sin, sin entered the world through Adam and Eve disobedience in the Garden of Eden. Mbuo buatc nyei zuiz-gorn se yiem naaiv norm dorngx daaih. Tin-Hungh zeix ziangx daauh doix mienh bun yiem huingx gu'nyuoz njien-youh a'hneiv orn-lorqc. The first man that God created them, Adam and Eve, in the Garden of Eden. Ninh mbuo horpc zuqc goux huingx nyei mienh, oix zuqc goux jienv mangc longx, goux longx, mv dungx zoux waaic Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz. They're supposed to take care the Garden of Eden. They're supposed to watch for God's fruit, everything. They're supposed to be good person. Somehow it's happened. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx nyanc wuov zungh biouv. Mv baac ninh mv muangx waac, ninh mbuo gaeqv daaih nyanc, ziqc zuiz Tin-Hungh. God told them not to eat the fruit of knowledge, good and evil, but they didn't listen to God. Weic naaiv ninh mbuo gaeqv daaih nyanc, nyanc liuz se daaih dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh, baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc. See, they disobedience to God and they take the fruit and first bite. That's how sin affect them, affect to the world. Da'feix mbuo gorngv taux pou-tin lungh ndiev zuqc daic, daic nyei qaqv linh jienv mingh taux maanc mienh laaix zoux dorngc sic. Universal death. Death became the fate, the fact of all humanity due to this initially transgression. Weic naaiv baamh mienh oix zuqc daic weic zuiz bun baamh mienh gox jienv mingh, bun baamh mienh hmien nyauc jienv mingh, bun mienh benx baengc, maiv horpc zuqc daic yaac oix zuqc daic aqv. Maiv horpc zuqc butv baengc yaac oix zuqc butv, weic zuqc laaix zuiz. See, we're not supposed to be getting old, not supposed to get white hair, not supposed to get wrinkle, but somehow, see what happened? Disobedience bring to death. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac, daic nyei qaqv ziouc taux daaih gunv jienv baamh mienh aqv. Mbuo buatc nyei fai? Mv lauh mv lauh, mbuo jiu-baang mv lauh mv lauh mienh nzuonx seix, mv lauh mv lauh oix zuqc maaih mbuo gorngv janx waac gorngv funeral nor, wuov mbuo haiz fai? Weic zuqc laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih daic nyei jauv, mv maaih baengc, yaac mv maaih gox. Laaix mv muangx Tin-Hungh waac cingx daaih ih hnoi mbuo buatc nyei fai? Gaengh haaix nyungc? What is that? The killing. Gaengh janx-daic wuov. Mbuo gorngv janx-daic mv zeiz mienh daic. Yie oix norm mbuox lorqc, haaix nyungc mbuo bienv bun janx hnangv oc. Janx daic hnangv mienh ziangh wuov. See, that's good. Good. Da'hmz ginc, zuiz zoux bun baamh mienh leih nqoi Tin-Hungh. Muangx longx oc. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Sin separates humanity from God, for all have sinned and fall short of the glory of God. Mbuo laanh laanh mienh leih Tin-Hungh go mi'aqv ih hnoi. Weic haaix diuc? Zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei fai? Yietc norm fangx zeiv mbuo jiex mv maengx bung, mbuo jiex mv duqv, mbuo buatc nyei fai? Se gorngv mbuo jiex mv maengx bung, mbuo zuqc gan haaix dauh? If you want to cross the other side, who do you want to follow? Jesus, right? Yesu se benx ziepc nzaangc jaax, se benx jouh oc. Se gorngv haaix dauh oix jiex wuov maengx Tin-Hungh wuov bung, oix zuqc gan Yesu, oix zuqc gan Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc gan ziepc nzaangc jaax, mbuo daaih mingh duqv taux wuov maengx bung ziqc ndoqv. Ging-Sou mbuox mbuo yietc zungv baamz zuiz, pou-tin lungh ndiev dorngc zuiz nzengc, maiv maaih haaix laanh haih biaux duqv ndutv zuiz. All sinners indicates a universal transgression. No one is exempt from sin's corruption. Se mbuo hiuv nyei, laanh laanh mienh benx zuiz-mienh, maiv maaih haaix laanh biaux duqv ndutv zuiz, yaac maiv maaih haaix laanh biaux duqv ndutv daic. Everyone sinners, no one can escape from death, no one can escape from sin. Laanh laanh mienh maaih nzengc zuiz. Yiem naaiv haaix laanh mienh maiv maaih zuiz fai? Sung buoz mangc gaax. Anyone here without sin? Would you raise your hand? Maaih haaix dauh mv baamz jiex zuiz? Yie mangc gaax dongh haaix dauh nyei. Anyone there without sin? Are you brave enough to raise your hand? Dauh dauh zungv zuiz-mienh nzengc oc. Se gorngv mbuo mv zeiz zuiz-mienh nor, yie naaic gaax mbuo mv gorngv-baeqc jiex fai? Maaih haaix dauh mv gorngv-baeqc jiex sung buoz mangc gaax. Se yie gorngv-baeqc nyei oc. Yie zuqc sung jienv buoz, yie gorngv-baeqc. Se laanh laanh mienh gorngv-baeqc nyei oc. Mbuo gorngv gorngv-baeqc, yie mv sienx nyei. Fu'jueiv naaic faix gorngv mv baac daauh joux waac hnangv ninh zungv gorngv-baeqc duqv mbuo domh mienh aqv nyei. Mbuo sienx nyei. Even your kids can lie to your parents. Yie zorqv norm apple an jienv maengx, mv gaengh duqv nyanc, gu'nguaaz taux mangc, mv buatc, zorqv jienv tiux biouc huaav gaengh mingh nyanc. Nyanc mi'aqv. Dangh mbuo cuotv daaih naaic gaax, Guv aac, meih mv buatc deix apple? Ah! No, no, I didn't see it. See? Weic haaix diuc ninh gorngv-baeqc? Ninh zuqc bingx cover stealing nyei. Ninh nimc liuz ninh oix zuqc bingx jienv, gorngv ninh mv nimc nor wuov. Ninh oix zuqc bingx, se gorngv mv bingx nor, dangh die hiuv nor, die mborqv fai, die nietv ninh normh fai, hnangv nor nyei. Weic zuqc zuiz naaic haaix dauh yaac mv oix bun mienh hiuv mbuo zoux zuiz mv zeiz. No one want to know what you commit sin. Haaix dauh oix bingx jienv zuiz, mv baac Ging-Sou nuqv cuotv daaih nqaengc gau. Baamh mienh bingx duqv mbueiz, mv baac Tin-Hungh bingx mv mbueiz Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mbuo buatc nyei fai? Laanh laanh mienh gorngv sinner naaic, sinner naaic mbuo gorngv zuiz-mienh naaic. Sinner naaic dorngc zuiz nyei mienh aah. Bieqc ndiev loh naaic yietc zungv benx zuiz-mienh mv zeiz. Se gorngv mbuo mv dorngc nor, mbuo mv zuqc bieqc loh. Se gorngv mbuo dorngc nor, mbuo zuqc bieqc loh, zeiz fai? You break the law, you need to go to jail to pay for your sin. Hnangv nor, se gorngv mbuo maaih zuiz nor, mbuo zuqc longc haaix dauh njoux mbuo? Next one. Weic zuqc zuiz nyei gong zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo oc, zuiz se bun mienh daic oc. Zuiz se bun mienh daic oc, jangx jienv oc. Tin-Hungh nyei baeqc baeqc zingh nyeic se yietc liuz nyei maengc yiem Yesu Giduc maaih eix leiz maiv zuqc bietv oc. Se free gift of God, eternal life in Jesus Christ, meaning is unearned. Se zuiz nyei jauv yiem naaiv baamh gen, yie mbuox mbuo, mv gunv meih zoux haaix nyungc baac oix zuqc daic nqa'haav laai. Gunv meih zoux longx zoux waaic yaac nqa'haav laai oix zuqc daic. Weic zuqc mbuo yiem norm baamh gen daaih benx zuiz. Jangx yie maengx yie mbuox mbuo, norm baamh gen haaix nyungc Saadaan njiec taux naaiv daaih. Mienv nyei hungh yiem jienv naaiv baamh gen aah. Hnangv nor daaih mbuo laanh laanh mienh oix zuqc daic, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo zuqc daaih lorz Ziouv Yesu, buatc nyei fai? Ziouv Yesu kei ninh nyei buoz daaih zipv mbuo, mbuo zuqc sienx kaux ninh, mbuo cingx daaih duqv. Look at the picture there, image. Christ stretches his hand out and pull you up. You see that? Yiem Giduc oc, naaiv nyungc zingh nyeic kungx haih duqv yiem Yesu Giduc, dongh ninh jaauv sung daic nyei zaeqv, haih bun sienx nyei mienh biaux ndutv zuiz nyei nouh. This gift is only available through Jesus Christ, who paid the penalty of death, allowing believers to be free from sin slavery. See? Kungx Ziouv Yesu haih zoux duqv hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih guangc duqv baamh mienh nyei zuiz, yaac maiv maaih haaix laanh mienh haih dorh duqv mbuo mingh duqv taux tin-guoqv. Kungx Ziouv Yesu haih guangc duqv mbuo nyei zuiz, nzaaux duqv mbuo nyei zuiz nzengc hnangv. Only Jesus Christ in this world. No one can forgive sin. Only Christ Jesus can give you eternal life. Mbuo zuqc jangx jienv oc, Ging-Sou nyei waac se zien nyei, maiv maaih yietc zioux dorngc, joux-joux zuqc nzengc. The Bible is correct. Every word is no wrong. Okay? No make mistake. Mbuo mangc yiemc oc, mbuo muangx longx oc. Se gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo muangx longx oc. Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc, mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. The thief comes to only steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it in it to the full. See? Mbuo haiz nyei fai? Janx-zaqc daaih ninh nimc, daaih daix, daaih luv. Janx-zaqc naaic haaix dauh? Who is the thief? Thief come to steal, to kill, and to rob. Janx-zaqc naaic haaix nyungc aah? Janx-zaqc naaic mienv nor maah, Saadaan nor maah. Mbuo mangc gaax oc, Saadaan oc, Saadaan zoux janx-zaqc caux luv mienh. Haiz nyei fai? Se gorngv haaix dauh daaih luv mienh nyei biauv, ninh daaih benx janx-zaqc, ninh yaac benx mienv. Zeiz nyei fai? Ninh daaih zoux janx-zaqc yaac zoux mienv aqv oc. Dorh meih leih nqoi, dorh meih leih go Ging-Sou nyei waac, dorh meih leih go jiu tong nyei jauv, dorh meih leih go daux gaux nyei mueix. Satan is a thief, and he would rob people, drawing you away from the Bible, drawing you away from the fellowship, drawing you away from prayer. Zeiz fai? Se gorngv mbuo ganh hiuv nyei oc, se gorngv mbuo nimc ga'naaiv nor, Tin-Hungh gorngv mbuo zoux janx-zaqc nor. Se gorngv mbuo, Saadaan nyei gong se ninh oix zoux nduov mbuo laanh laanh mienh. Meih nzorng yie, nzorng meih, meih haiz fai? Saadaan nyei gong hnangv nor nyei aqv. That's how the Satan work. He want to make you conflict with your family, hate one another. See, that's the Satan's work, Satan's job. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo haaix zanc daux gaux, se gorngv taux maaih i hmuangv mienh, ninh auv haaix zanc yaac daux gaux. Naaiv ninh nqox naaiv lueic gorngv mv oix daux gaux. Haaix nyungc? Saadaan gengh borqc ninh nqox gorngv, meih maa naaiv duqv nangh daux gaux, ga'sie ndanc ga'yiem fungc aqv. You hear that? Naaiv Saadaan nyei gong aqv. Ninh zoux bun ninh m'jangc dorn gorngv, yie gorngv muangx duqv meih daux gaux nyei waac naaic. Se gorngv haaix laanh mienh zanc-zanc baaux nzung oc, mbuo haiz jiex fai? Naaiv nyungc zeiv oc, gorngv taux mbuo dorh nzung mienh nor, mbuo haaix zanc oix zuqc baaux nzung. Ninh nqox gorngv, yie daaih gengh haiz maiv oix muangx naaic. Ndanc gau yie naaic, naaic Saadaan gengh bouc aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo Yesu mienh naaic, auv baaux nzung naaic mbuo zuqc kuv muangx gau, ceng Tin-Hungh mbuo caux jienv ninh baaux. Se gorngv ninh daux gaux naaic, mbuo mv zuqc gorngv biaux, mbuo zuqc mingh caux jienv ninh daux gaux. Zeiz haah? Amen. That's you supposed to do. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih mv leih nqoi Ging-Sou nyei waac, meih mv leih nqoi jiu tong nyei jauv, meih mv leih nqoi daux gaux nyei. Mv baac se gorngv mv deix waac naaiv, mv deix jauv naaiv, baeng meih mingh, pien dorh meih mingh mv daux gaux nor, Saadaan zoux gong yiem meih nyei maengc, yiem meih hnyouv aqv. Jangx jienv oc. Lomaa Sou aengx gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. If you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Naaiv Ging-Sou nyei waac, mv zeiz haaix dauh gorngv nyei waac. Ih hnoi yie zunh deix Ging-Sou waac, yie hiuv duqv maaih laanh mienh oix sienx Tin-Hungh weic zuqc mv baac ninh gong-ziouv baeng jienv ninh, fun jienv daaih aqv. Mv baac janx zorqv ninh njiec daaih, oix zuqc zoux gong, mv baac gaanv jienv zoux baac yie gorngv mbuox ninh gaanv jienv daaih. Dangh mbuo jiu-baang mienh gox dorh zuqc ninh yietv taux daaih mbuo zoux leiz-baaix, baac mbuo zuqc dorh ninh sienx Tin-Hungh. Weic hnangv naaiv, mbuo mv oix bun dongh wuov haih baeng zuqc nyei mbuo mingh go horpc zuqc duqv njoux aqv. Mv baac gorngv maanc dangh maah, duqv gengh maah, mbuo mbuox mbuo ong mbuo gux horpc zuqc meih sienx aqv. Ninh gorngv, mbuox ninh dorn-jueiv sienx, ninh gorngv, aa, zuov dangh nyei ong daic mingh nor. Heuc ninh sienx, ninh gorngv, zuov dangh nyei die nyei maa daic mingh. Ninh hnangv nor gorngv naaic, haaix nyungc zoux gong naaic? Mienv aac. Mienv zoux gong, mienv baeng meih mbuo biaux nqoi, leih nqoi, mv bun mbuo haih duqv sienx Tin-Hungh aac. Hnangv nor naaiv, you see that Satan have a lot of strategy to draw you away from. The moment you want to accept Christ, he said, oh, not today, wait for tomorrow. You might not live tomorrow. You might die tomorrow. Satan gorngv heuc njang hnoi njang hnoi daaih, njang hnoi njang hnoi. Mbuo zanc mbuox ninh, ninh gorngv njang hnoi njang hnoi, yie sienx lorqc, njang hnoi njang hnoi. Da'zuov zuov gorngv za'naaic daic mi'aqv. See, don't delay your salvation. When God call on you, you better do it. You see that? Mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc haaix nyungc zoux? Ging-Sou gorngv nyiemc meih nyei zuiz. Nyiemc meih nyei nzuih. Nyiemc meih nyei nzuih. Meih zuqc, meih nyei nzuih naaiv zuqc nyiemc haaix nyungc? Confessing your mouth. Haaix nyungc? Jesus is Lord. Okay? Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei nzuih gorngv Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux yie nyei Ziouv. Mv zeiz bun wuov, nyei phone guangc maiv maah, mv zeiz bun phone zoux ziouv aac. Maaih deix hnamv gorngv ninh mbuo phone lungh muonz bueix zorqv qam jienv phone. Bueix aac, mbuo hiuv nyei aac. Dorh phone daaih zoux ninh mbuo ziouv aac. Guangc yaac guangc mv duqv yietc dangh. Lungh muonz njormh nyie daaih patv tin patv daic lorz ninh mbuo phone. Mv haiz ninh gorngv nyei ziouv yie haaix. Ninh gorngv nyei phone yie haaix orqc, lorz mv buatc. Maaih die meih buatc aqv. See, they're supposed to call on the Lord, but they call on the phone. See, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mv zeiz mbuo phone. Jangx jienv oc. Maaih ziex nzunc mbuo bungx lorz, mbuo kungx dorh mbuo phone daaih laaic duqv phone zoux mbuo nyei ziouv, sienx mv zeiz phone, okay? Da'nyeic, ginc mbuo zuqc gorngv sienx fim. Meih muangx oc, sienx yiem meih nyei hnyouv. A'jang mbuo gorngv heuc ninh zoux Ziouv mi'aqv. Mv nzunc mbuo zuqc sienx yiem meih nyei hnyouv. Yiem meih hnyouv haaix nyungc? Ging-Sou mbuox mbuo, sienx Yesu, Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo nyei Ziouv se daic mingh aengx nangh daaih. Believe in your heart, Jesus' death and resurrection. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyungc. Mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic oc. Setv mueiz oc, mbuo muangx longx oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo setv mueiz waac. Ging-Sou njaaux mbuo yietc zungv cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Haiz nyei fai? The Bible teach that we are all born sinners. Ging-Sou njaaux mbuo maiv maaih haaix dauh dunh yunh nyei mienh, laanh laanh mienh benx nzengc zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv niaa, dorngc mbuo nyei Ziouv, mbuo benx zuiz-mienh oc. Da'nyeic, mbuo ganh oix zuqc cuotv seix jiex yiem Tin-Hungh. Unless we are born again by the Spirit of God. Da'faam, yie hnangv haaix nor duqv njoux? Nyiemc ganh zoux zuiz-mienh, hiuv duqv ganh zoux dorngc yaac leih go Tin-Hungh. How can I be saved? Admit you are a sinner. Acknowledge that you have make mistakes and fall short of the glory of God. Fall short of God. Sienx yiem Yesu oc, sienx Yesu Giduc zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax jaauv sung meih nyei zuiz fai zaeqv, ninh yaac nangh daaih. Believe in Jesus. Believe that Jesus Christ is the Son of God, that He died on the cross to pay for your sins, and He rose from the dead. Okay? Nyiemc meih nyei sienx fim, koi, muangx longx oc, koi hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Confess your faith, openly receive Jesus as your Lord and Savior. Naaiv se ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo maaih haaix laanh mienh mv gaengh duqv sienx Yesu zoux mbuo nyei Ziouv? Maaih nyei fai? Ih hnoi mbuo sienx nyei fai? Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, nuqv da'yietv, mbuo baamz zuiz nyei mienh, mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo ganh haih njoux mbuo ganh. Mbuo zuqc qiemx Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo, qiemx Yesu guangc mbuo nyei zuiz, ninh haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mingh tin-dorngh mbuo zuqc sienx Yesu. Maaih haaix dauh oix zipv Yesu zoux Ziouv nyei fai ih hnoi? For those you heard the message today, you cannot escape death. We all sinner. Anyone admit you're a sinner, you want to come to Christ, Jesus can forgive your sin and give you eternal life. Haaix dauh sienx Yesu zoux Ziouv nor sung buoz oc. Yie daux gaux weic mbuo. Maaih haaix dauh nyei fai? Ih hnoi mv gaengh zipv Yesu. Dongh mv gaengh zipv Yesu wuov deix aac, mbuo zipv liuz deix mv zuqc aqv. O, sienx nyei mv baac haaix zanc sienx? Meih ตัดสินใจ aqv? Ok, longx aqv. Nyei maaih mbu'ziex hnoi? O, nzuonx mingh hnamv dangh. Ok, longx aqv. Dangh yie bun jienv nyei phone meih oc. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Amen. Ok, nzunc hnoi mbuo caux mbuo nyei Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx oc. Mbuo haiz nyei, mbuo benx zuiz-mienh. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh buoz-nziaamv jaaix haic, maaiz mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Jiex daaih nyei zuiz yietc zungv naaic ninh guangc nzengc mi'aqv. Mbuo daaih sienx Yesu, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Aamen. Ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx se dongh naaiv aqv. Yesu nyei nziaamv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx taux ninh, ninh daaih daic weic mbuo, ninh zuoqc mbuo, maaiz mbuo, mv zeiz longc zinh nyaanh, mv baac longc ninh ganh nyei maengc maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv za'gengh peix fuc haic nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo hnangv jang ninh mbuo baaux nzung, i diuh nzung nor, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo za'gengh a'hneiv haic oc. Dor-ziec Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih mbenc singx hnaangx nyei cuotv oc. Ok, mbuo ndaangc nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaiv, mbuo mv dungx gorngv waac, mbuo zuqc sekv. Mbuo jangx gorngv concentration. Think about what you have done wrong in your heart, your mind. Mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh mangc gaax maaih haaix norm dorngx mbuo yietc hlaax nyieqc lungh ndiev mbuo zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh, ziqc zuiz gorx-youz. Maaih nor mbuo tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei guangc mbuo nyei zuiz, yaac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih nyei mienh. Mbuo sienx naaic nyei fai? Aamen. Nyei mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux nyiemc mbuo zuiz oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv. Ziouv Ging-Sou nyei waac nuqv mbiaangx yaangh taux yie mbuo baamh mienh se benx zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh dunh yunh, dauh dauh zungv baamz zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo se benx Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv naamh nyouz, yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo dauh dauh mienh duqv cuotv seix jiex yiem Ziouv Yesu. Yie mbuo a'hneiv haic Ziouv buoz-nziaamv guangc nzengc yie mbuo zuiz. Ziouv aac, yie mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh, benx Ziouv dorn, Ziouv nyei sieqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo zaah yie mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo maengc, jiex daaih yietc norm hlaax nyei ziangh hoc maaih haaix norm dorngx ziqc zuiz yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, tov yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh baengh fim nyei guangc yie mbuo nyei zuiz hnangv Ging-Sou gorngv nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en oc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx singx wuom, yie mbuo jangx taux yie mbuo Ziouv, yie mbuo se benx domh zuiz-mienh. Ziouv Yesu daaih zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo jaaix haic. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex en. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Nzunc hnoi mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo dongh mbuo mv gaengh duqv zipv Yesu zoux Ziouv wuov deix, mbuo mv gaengh sienx wuov deix nor, mbuo mv zuqc nyanc oc. Mbuo mangc duqv. Ging-Sou gorngv be observant, mangc hnangv. Laengz zingh. Mbuo heuc singx hnaangx bieiv tengx laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic singx hnaangx singx wuom yietc jauv. Ninh mbuo laengz zingh oc. O yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hlang jiex nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dorh jiex Ziouv nyei en, liuz laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo yietc norm hlaax jiex norm hlaax. Laengz zingh Ziouv nyei en ih hnoi yie mbuo duqv zoux leiz-baaix caux ndaangc dingh, yie mbuo oix caux Ziouv nyanc naaiv nzunc singx hnaangx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv meih njiec naaiv baamh gen, njoux yie mbuo baamh mienh, ding ziepc nzaangc jaax nyei buoz nziaamv tengx yie mbuo mouz dauh nzaaux yie mbuo nyei zuiz, mienh cuotv yie mbuo zuiz, bun yie mbuo duqv cing-nzengc daaih benx Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo nyanc nzuonx, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei sin, beiv taux Ziouv nyei siouc kouv div yie mbuo. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hopv naaiv zaanv wuom, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei nziaamv, liouc cuotv jaaix nyei buoz nziaamv, tengx yie mbuo nzaaux nzengc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih duqv cing-nzengc daaih benx kuv Ziouv nyei naamh nyouz, haih benx Ziouv fu'jueiv. Yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo juangc jiex nyanc hnaangx, yie mbuo laengz zingh. Dengv Ziouv Yesu Giduc mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, heuc zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc. Mbuo yietc zungv nyanc. Ging-Sou fih hnangv nyei, Yesu zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, zorqv nqoi daaih bun ninh nyei haengh douh mbuo heuc zorqv daaih hopv aqv. Naaiv se yie nyei nziaamv liouc cuotv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz nor. Mbuo zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Laengz zingh mbuo mbenc singx hnaangx nyei mienh oc. Bouh nyei mienh yietc zungv. Thank you, thank you.